וואָס האַלט איר וועגן דער צוקונפֿט פֿון ייִדיש בכלל און פֿון ייִדיש אין מדינת ישראל בפֿרט? איך מיין אַז די אַקאַדעמישע וועלט וועט בלײַבן ווי זי איז. און עס וועלן זײַן תּמיד מענטשן, נײַע מענטשן, וואָס וועלן קומען און זיי וועלן אויסלערנען די שפּראַך. וואָס שייך געזעלשאַפֿטלעך, יאָ, דער צוקונפֿט פֿון ייִדיש, מיר דאַכט זיך, אַז די איינציקע האָפֿענונג איז די חרדישע וועלט, וואָס אָן דעם קיין שום צוקונפֿט וועט נישט זײַן. און הײַנט צו טאָג זע איך פֿאַרשיידענע זאַכן, וואָס מע האָט נישט געחלומט וועגן זיי אין פֿאַרגאַנגענהייט. איר ווייסט, אַז הײַנט צו טאָג איז דאָ אַזאַ דיסקוסיע אין ישׂראל, אַז די חרדים זאָלן דינען אין דער אַרמיי, יאָ? און אין דעם קאָנטעקסט באַווײַזן זיך פֿאַרשיידענע מעלדונגען פֿון דער אַרמיי, אַז מע זוכט איבערזעצערס אויף ייִדיש פֿון פֿאַרשיידענע זאַכן, וואָס זענען פֿאַרבונדן מיט מיט דער אַרמיי. און גיי ווייסט, ווײַל אַ סך זאַכן זענען אָפּהענגיק פֿון די פּרנסות, יאָ? און ווי מער פּרנסות אויף ייִדיש, אַזוי וועט זײַן מער צוקונפֿט פֿאַר ייִדיש, ווײַל פֿרײַוויליק קען מען מאַכן אַ סך זאַכן, אָבער ס'איז תּמיד באַגרענעצט. ס'איז תּמיד באַגרענעצט און די מענטשן, די וואָלונטירן מיין איך, יאָ, זיי קומען און זיי גייען אַוועק, ווײַל יעדער איינער מוז ציִען עפּעס אַ פּרנסה פֿאַר זיך אַליין. אַז דאָ געפֿינט זיך עפּעס אַ שליסל, יאָ, וואָס מע דאַרף עס זוכן און דווקא די אולטראַ־רעליגיעזע וועלט, יאָ, קען ברענגען אי נײַע כּוחות, אי נײַע פּרנסות. און מע דאַרף, מע דאַרף זוכן די, די וועגן ווי אַזוי מע אַרבעט צונויף, צוזאַמען מיט דער וועלט. אָבער איך זע אַ סך, מיר דאַכט זיך, אַז ס'איז דאָ אַזאַ טענדענץ, יאָ, אַז מע, די, די דאָזיקע וועלטן, פֿאַרשיידנאַרטיקע וועלטן פֿון ייִדישיסטן טרעפֿן זיך ערגעץ וווּ.